Tapu mo e laʻā, hopo e ʻOtu Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio ko Tupou Ono. Pea tapu mo e māhina ʻoku huelo hotau lotolotonga, Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu ki he Pilinisi Ata mo e Fuifuilupe ʻo loto tatau. Tapu mo Tungī mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he Palēmia ʻo Tonga, Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Tapu mo Haʻa Lotu, kau tauhi fonua, mo siʻi kāinga kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he kelekele ʻi toputapu ni. Kae ʻatā ke u lafo lalo atu ʻa e kiʻi fakamālō tuʻa ko eni. ʻE hoʻomo ʻAfifio, ʻoku teʻia hoku loto heʻete masiva ʻi he lea. Pea ʻikai taau e fakafōtunga ke ne fakahāsino atu e fiefia ʻoku fonu mahuahua ʻi homau loto. Ko e feitaulalo ʻa hoʻomo haʻelea ʻa e ouau maʻongoʻonga mo fakahisitōlia ʻo e ʻaho ko ē. He ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he kāingalotu mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka ki Tonga ni hono kotoa. Kuo fetāfeaki hotau ngaahi loto kotoa, pea kuo tau anuanu ʻi he fakafetaʻi mo e tuku kolōlia, koeʻuhi ko e hiliō ʻa e Laumālie ʻo e tuku fonua ʻa e ʻUluaki Fā ʻi he 1839. Ne toe fakafoʻou ʻe houʻeiki ko Tāufaʻāhau Tupou Fā. ʻOku ʻikai foki ke fie tukua ʻa e fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani. Ko e taʻefaʻalaua ʻene tāpuekina ʻa e Siasi mo e siʻi kāingalotu ʻi he taʻu ʻe 100 ko eni kuo mahili atu. Pehē mo e ʻikai lava ke lōmekina e fakafetaʻi koeʻuhi ko e moʻui līʻoa mo e feilaulau taʻesiokita ʻa e ʻuluaki ongo faifekau ne tūʻuta mai ki Tonga ni ʻi Siulai ʻo e 1891. Pea hiliō he ngaahi fakafetaʻi hono kotoa, ko e fakafetaʻi taʻetukua kiate kinautolu mei Fale Lahi ʻo Tonga. He ʻikai ke taʻeʻoua ʻenau ʻofa mo e poupou ʻa e kiʻi siasi foʻou mo e kau faifekau, naʻe ʻikai mei lava ke aʻusia ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho 15 ʻo Siulai 1891, ne tūʻuta mai mei Haʻamoa ha ongo faifekau fakamisinale mei ʻAmelika, ko Elder Smoot mo Elder Butler. Ko e ongo faifekau ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia naʻe toe ui fakatenetene ʻaki ʻe he kakai ʻa e Māmonga. Ka hili haʻana feinga lau māhina ha ʻapi ke na nofo totongi pe lisi ai mo e ʻikai. He naʻe manavasiʻi e kakai Tonga ke talitali ʻa e ongo muli ni naʻa houhau ʻa Tupou ʻUluaki mo e Siasi Tauʻatāina ʻo Tonga, pea Tuputāmaki mo Tungī Halatuituia mo e Siasi Fakaongo pe Uēsiliana, pea naʻa tauteaʻi kinautolu ʻe he puleʻanga. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taha ʻe toʻa feʻunga ke tokoniʻi ʻa e ongo faifekau. Tuku kehe pē ʻa e Palēmia he ʻaho ko ia ko Siaosi Tukuʻaho. He naʻe ʻofeina ʻe Siaosi Tukuʻaho ko e Palēmia ʻo Tonga ʻa e ʻauhea e ongo faifekau ʻAmelika, koeʻuhi naʻe ʻikai maʻu ha ʻapi ke na lisi. Ka ne ʻosi lisi foki ʻa e kau Pilitānia mo e kau Siamane. Ka naʻe ʻikai foaki tatau e faingamālie ki he ongo faifekau ʻAmelika. Neongo ne ʻosi talite ʻa Tonga mo ʻAmelika. ʻI Nōvema 1891, naʻe houngaʻia e Siaosi Tukuʻaho ne fekau ki he ongo faifekau ke na kaungā fononga mo ia ki Pikula. He naʻe meʻa ai ʻa ʻEne ʻEiki ko Tungī Halatuituia, ʻa e Minisitā Fonua ʻo Tonga. Naʻe meaʻi pē ʻe Siaosi Tukuʻaho ʻo kapau ʻe fiemaʻu ke ola lelei ʻa e feinga, kuo pau pē ke ne hifo mei hono tuʻunga ko e Palēmia ʻo hūfanga ʻi hono tuʻunga ko e ʻalo. Pea ne hū ki heʻene ʻEiki ke ne ʻofeina e ongo faifekau. Naʻa ne tautapa ʻo ne fakamahino kuo māhina ʻe nima e ongo faifekau ʻa ʻena ʻi Tonga mo ʻena takai mo e kai ha ʻutu ʻe hakea. Naʻe ʻikai fakafisinga ʻe he Minisitā hono ʻalo ʻo ne laumālie lelei, pea ne meʻa heni ʻa Tungī Halatuituia kia Tukuʻaho ke nau meʻa mo e ongo faifekau ki Tatakamotonga ni ʻo tuhuʻi ha konga kelekele ʻi hona tofiʻa, pea vaheʻi ke lisi ʻe he ongo faifekau, ke nau langa ai ha kiʻi fale nofoʻanga ke lava ke toe ngāueʻaki ko e kiʻi falelotu mo e loki ako. Ke lava foki ke keli ha vaitupu. ʻIo, ka ne taʻeʻoua e afetaulalo ʻa e Palēmia ʻo ne hūfekina ai ki he Minisitā Fonua, ne ʻikai ke mei toka ʻone e vaka ʻo e ongo faifekau. ʻIo, ko e tengaʻi ʻakau eni ne lulu he ngoue vaine mei ʻaneafi, kuo tō ʻulu mo fua ai ʻa e Siasi ʻi Puleʻanga Tonga ʻi he ʻaho ni. ʻI ʻAokosi ʻi he 1892, ne laumālie lelei ʻa Siaosi Tukuʻaho ke fokotuʻu ʻa e fuofua ako ʻa e Siasi ʻi Tonga ni, he ʻapi ko Hilatali he kolo ʻeiki ni, ʻa e fuofua ʻapitanga ʻo e kau faifekau. ʻI he hala ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he 1893, naʻe hoko ai ki he taloni hono mokopuna ua ko Siaosi Tupou Ua. Pea neongo naʻe poupouʻi lahi ʻe he Puleʻanga Pilitānia ke kei hoko atu ʻa Tukuʻaho ke ne Palēmia, ka naʻe tukuange ia ʻe Tupou Ua kae fili ʻa Siositeki Veikune ko e Palēmia ʻo Tonga. Ko ʻene ʻatā pē mei he fatongia, ne liuaki mai ʻa Tukuʻaho ki hono kolo ni. Pea ko e monū lahi ia ki he kau faifekau Māmonga. He naʻa nau feohi vāofi mo ia ʻo aʻu ki heʻene pekia ʻi he taʻu 1897. ʻI he ʻaho 2 ʻo Sānuali 1894, ne meʻa atu ʻa Mele Siuʻikutapu pea mo ʻAnaise Tama Tupouʻahau, ko e tuofefine ʻo Tungī Halatuituia, ʻo lēsisita ʻa Viliami Tupou Lahi mo Maʻasi, ke na hū ki he kiʻi ako ʻa e kau faifekau ʻi Hilatali. Naʻe ʻi ai ha meʻa fakaʻofa ne hoko ʻi he uike pē ko ia ʻo e fokotuʻu ʻa e ako. Naʻe ʻi ai he taimi ko ia ha ongo faifekau pālangi ko Misi Tulami mo hono uaifi ko Makaleta. Naʻe tuitui ʻa Makaleta, pea kuo hoko hono taimi ke fanauʻi ʻene tama. Ka naʻe fuʻu faingataʻaʻia e fefine heʻene langa, he ko ʻene fanauʻi hifo e pēpē, kuo siʻi pekia e kiʻi pēpē ia. Mate pē kiʻi taʻahine he pō, kae tanuʻi he pongipongi ʻe taha. Ka ko e ʻaho naʻe fai ai e putu, naʻe fuʻu ʻuha lōvai. Pea tokosiʻi ʻaupito ai ha kāinga ʻalu ange he fie kaungā mamahi mo e ongo mātuʻa. Ka ko e tokotaha ko ia ʻi putu ne ngali tokolahi ai, ko Tukuʻaho. Siʻene meʻa ange he ʻuha mo e pelepela, ʻo ngali ʻeiki ʻaupito leva e meʻa fakaʻeiki. ʻO aʻu pē ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai lava ke matoʻo mei hoto ʻatamai ʻa e ʻīmisi ko ia ʻo e ʻuheina ʻa e ʻeiki lahi ko eni ʻo e fonua, ka ko ʻene ʻofa mo ʻene fiekau ʻi hono fakanonga mo fakafiemālieʻi ʻa e faʻē faingataʻaʻia ko eni. Meʻapango, ne pekia kei taʻu siʻi ʻaupito ʻa Tukuʻaho. Ko hono taʻu 39 pē ʻi he taʻu 1897. ʻA ia ko e taʻu tatau ia ne toe foki atu ai ʻa e kau faifekau ki Haʻamoa. Ka ʻe fakamanatua Tukuʻaho he siasi, ko ʻene ʻofeina ʻa e ʻuluaki kau faifekau mo ʻene tokoni ʻi hono tanupou ʻo e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi mo hono siasi he kelekele ʻo Tonga ʻi he kolo ʻeiki ni. Fakamolemole atu. Kau kiʻi afe mei he kaveinga ʻo e ʻaho, ʻo lave ki heʻete lele mai ki Tonga ni ʻi he taʻu 1959. Ko e faifekau ʻi he siasi. Ne u tūʻuta mai he ʻaho 9 ʻo Nōvema, pea ne ʻomi au ki he kolo ʻeiki ni he ʻaho 10. Pea hoko ʻa e kolo ko eni ʻo Siaosi Tukuʻaho, ko e fatu tangataʻanga ia kiate au. He ko ʻeku fuofua ko eni ia ʻi he lea mo e ʻulungaanga ʻo e fonua. Ko ʻeku fuofua feohi vāofi mo ha kakai angalelei ʻaupito. Pehē ne hanga ʻe he kau fineʻeiki ʻo e kolo ni ʻo ohi au, ʻo hangē nai ha kaliloa ke fakahū mai kiate au ʻa e ngaahi taukei ke u hoko ai ʻo laka mo ʻaonga, ʻo hangē ha tangata Tonga moʻoni. ʻO aʻu pē ki he ngaahi fakataputapui ko ia ʻo e fonua, tapu Samuei ke ke kaipō, tapu ʻaupito ʻa e mohe ʻuli, pea tapu ʻaupito ʻa e kai filifili. Naʻe toe ʻai foki kiate au ke u poto ʻi he ngaahi fakafōtunga mo e ngaahi lea ʻo e fakamālō. He ko e koloa ʻa Tonga ko e fakamālō. Heʻikai tuku pea heʻikai ʻosi ʻeku fakafetaʻi ia koeʻuhi ko e kolo ni. Te u foki eni ʻi he hisitōlia ʻo e Siasi Tonga ni, mo e mavahe atu ʻa e kau faifekau ʻi he 1897, ko e taʻu ia naʻe siʻi pekia ai ʻa Tukuʻaho. Hili pē ha taʻu ʻe 10, ʻi he 1947, ne toe fakafoki mai e kau faifekau he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻo nau tūʻuta mai ki he taulanga Pua Telefusi ki he tofiʻa ʻo ʻUlukālala. Pea naʻe talitali ai kinautolu ʻe ʻIki Tupou Fulivai, ʻo fokotuʻu ai e lotu mo e ako ʻi Neiafu, ʻi he ʻapi ko Mataʻutuliki. Pea ʻi he taʻu 1911, ne toe aʻu mai ki Tonga ni ha ongo faifekau ko Misi Uini mo Misi Sili. Pea ko e ʻapi ʻo ʻInoke Fotu ʻi Kolofoʻou naʻe talitali ai kinaua. Ko e foha ʻo ʻInoke Fotu ʻa ʻAsipeli Kupu ʻo Vanua. Pea ko e tuofefine ʻo Kupu ʻa Tupou Moheofo, ʻa ia naʻe ʻi he ʻapi ʻo ʻInoke Fotu, ʻi he tūʻuta atu ki ai ʻa e ongo faifekau. Pea ne hoko ai ʻa Tupou Moheofo ko e taha ia ʻo e kau fuofua ului ki he Siasi ʻi he tūʻuta mai hono ua ki Tonga ni. Naʻe fakahoko e ouau ni ʻi he matātahi Fongoloa ʻi he ʻaho 15 ʻo Siulai 1911. Pea naʻe hāʻele ki ai ʻa Siaosi Tupou Ua ke ʻafio tonu ki he papitaiso ʻi he Vailahi. Fakahisitōlia ne hoko, he ko e ʻaho tatau ʻene papitaiso mo e ʻaho ne tūʻuta mai ai e ongo faifekau Smoot mo Butler he Uafu Kōfuna ʻi he taʻu ʻe 20 kimuʻa. ʻA ia ko e ʻaho 15 ʻo Siulai ʻo e 1891. Pea ʻoku tupou mo he ofo foki, ko e tupuʻanga ia ʻo e Fale ʻAlo he ngaahi ʻaho ni. ʻI hono fakalea mahino ange, ko e Hau ʻo Tonga he lolotonga ni ko Tupou Ono mo e Kuini Nanasipauʻu. Ko e tupu tonu kinaua ia meia Tupou mo he Ofo. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau fakamanatua ai e kamataʻanga ʻo e Siasi Tonga ni, mo e fuʻu tāpuaki lahi mei he Tamai Hēvani ʻo fou ʻia Siaosi Tukuʻaho, ʻi heʻene lango vaka ki he Siasi mo e ako ʻo ʻaneafi. ʻOku tau fakafetaʻi ai ʻo taʻengata. Ko e taloni he ʻaho ni, kuo fakahuafa ʻaki ʻa Tukuʻaho. Pea ko e tāpuaki ʻoku totonu ke laukau ai ʻa e mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi. Hangē ko e afi mei Pulotu, ʻa e lango vaka mei Falelahi. Fakamolemole atu mo fakaʻapaʻapa ki he tō ha ngaahi tokelau naʻa ku fai ha hala loto ʻapi he matapā tapu. Hūfanga he malu ʻo e fuka. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e loto houngaʻia ki he afeitaulalo ʻa hoʻomo ʻAfifio ke fakakoloa e hako tupu ʻo e fonua. Tauange ke hoko mai ʻa e Kalofiama mei Pulotu, ke lau ai ha tāpuaki mo ha ngaahi ʻaho, ke lako e fua fuoloa mo tolonga hoʻomo ʻAfifio. Fakaʻapaʻapa atu. Fakatulou atu ʻi he paepae siueli ʻo e tāpuni siliva. Paʻanga heilala ʻa e ʻapi ko Uoleva. ʻA e uhoʻi maama ʻo Haʻa Takalaua. ʻOku ʻaʻala ko e kalauni koula ʻo e fonua. Fakavavevave atu ki he vākai fungani ʻo e Tali Haʻapai mo e ngahau koula ʻo Kolomatatau. Ko e mātanga ola ʻo e sika Haʻamea. He ongo tekeua Kaukauloka, Tāpukuhikuloa. Fakaʻapaʻapa atu ki he kelekele ʻo Tungī, pehē ki he houʻeiki ʻo Haʻa Tauhi Fonua. Fakaʻapaʻapa makehe ʻEiki Palēmia, kau mēmipa Fale Alea, pehē ki he Kōvana Haʻapai, Moalefina, mo e kau fakafofonga ʻo e Puleʻanga. Fakatulou atu ki he toenga ʻo e matanga, kapau ʻoku tōnounou e fatongia. Tala mo kāpui mo e tala malu e fonua, kau hūfanga ke fakakakato e fatongia, he kuo fakakoloa ki ai e motuʻa taʻeʻiloa ʻoku fakahohaʻa. Kimuʻa ke hoko atu e fatongia, ʻoku ou fie tānaki atu ki he fakamalanga naʻe fai ʻe Faivaola. Ko Tungī Halatuituia, naʻe ʻi ai ʻa Tukuʻaho, naʻa ne tali ʻa e ongo faifekau he 1891. Ka ko Tupou ʻAhau, ʻa e tuofefine naʻe fānau ia kia Kemoeatu Fulivai, ʻa e kāinga naʻa nau tali ʻa e foki tuʻo mai e kau faifekau ʻi he 1907. Ko e hā ʻe hala ai? Ko e fuofua tūʻuta ʻa e siasi naʻe tali ai ʻene tuʻa ʻa e ʻalo ʻo Tungi Halatuituia. ʻA e fēfē ai e kāinga Fulivai? Ko e kāinga pē ʻa Tupou ʻAhau. Ko e fatongia kuo fakakounaʻi au ke fakamaʻalaʻala ki he houʻeiki mo e matanga. Ko e hā e fekauʻaki ʻa e kali ʻi he fuʻu maka mo e uho ʻo Tonga? Ko hai koā te ne fehuʻia? Ko e fatongia ʻo e uho ke tau fetuku ʻa e lelei mei he faʻē ki he fonua foʻou ʻa ia ʻoku ʻi ai e kiʻi pēpē valevale ʻi he manava. Pea ko e moʻui lelei ʻa e faʻē ʻoku fakatetuʻa mai ki ai ʻa e hohoi ʻa e kiʻi valevale. Ka ʻi he ʻaho kuo tā ai ʻa e uho, ko e fakaʻilonga ia kuo mālohi mo matuʻotuʻa feʻunga ʻa e kiʻi pēpē ke fetaulaki mo e māmani foʻou kuo ʻi ai. Pea ko e fatongia ia ʻo e faʻē ke maluʻi mo hokohoko atu ʻa hono paotoloaki ʻo e kiʻi valevale, kae ʻoleva ke mālohi feʻunga, fakapotopoto feʻunga, ke moʻui pē ʻiate ia. Ko e fuofua ʻapiako eni ʻoku fakafetaulaki ai ʻa e kiʻi valevale ni mo e faiako lelei taha. Ko e maluʻanga ia kuo teuteu ʻe he faʻē, ko e mohenga malu ʻa e kali hahapo. Ko e kali hahapo ʻa e toʻukupu e faʻē mei hono tuʻi nima ki hono laʻi nima. Ko e mohenga eni ʻoku fafanga ai mo fakamohe ai e kiʻi pēpē. He ko e fuofua loki ako ia ʻoku kamata ai ʻa e ako. Pea ʻi he tupu hake ʻo lahilahi ʻa e valevale, ʻoku hiki atu leva ʻe he faʻē ʻa hono uma ke hoko ko e kali loa. ʻI he tuʻunga matuʻotuʻa ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi valevale, ʻoku ʻikai ko e meʻa fakatuʻasino pē ʻe fafanga ʻaki, ka kuo lalahi feʻunga ke fafanga ʻaki ʻe he faʻē ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei mo e tōʻonga moʻui kotoa pē ʻoku feʻunga ke ohi ʻaki ʻa e kiʻi valevale. Ko e mahino mai heni, ko e kali ʻa e fuofua ʻapiako ʻoku fakatetuʻa mai ki ai ʻa e ngaahi ako, fāmili, ngaahi puleʻanga, mo e fonua. Pea ko e faiako lelei taha ki he ʻapiako ni, ko e faʻē mo e tamai. ʻOku fakamanatu mai foki ʻe he kali, ko e taimi lelei eni ki he faiako, lelei taha ki he faiako, hili ʻa e tākoto e fānau ʻo ʻolunga ki he kali loa, ʻo teuteu ke nau mohe ʻi he poʻuli. Pea pehē kimuʻa ke nau malanga ki ʻolunga mei he kali loa he pongipongi. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku fiemaʻu ke mahino ki he mēmipa kotoa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kuo tupulaki e ako mo e Siasi he ʻaho ni ʻi Tongatapu mo e ʻOtu Motuʻa ʻoku tokelau, ka naʻe fai hono tanumaki mei Hilatali ʻa e fuofua ʻapiako mo e fuofua faiʻanga lotu ʻo e Siasi. Ko e mahuʻinga e fakamanatu senituli ʻo e misiona ke tau manatu, ko ʻetau fakamanatu eni ʻa e senituli ʻo e tā ʻo e uho ʻo e misiona, ʻo tau mavahe mei Haʻamoa he 1916. Ka naʻe ʻikai kamata e Siasi he 1916. Ko e kali hahapo mo e kali loa e lotu mo e ako, ne kamata ia mei he 1891. ʻE kinautolu e kau paionia, ʻoku tau toli mo fili e melie mo e fua ʻenau feilaulau ʻaneafi. Naʻe pekia Siaosi Tukuʻaho he 1817, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa Faivaola. ʻI he taʻu tatau pē ne foki atu kau faifekau ki Haʻamoa, ka ne kei taʻomaki e pulopula ne langavaka ki ai e Palēmia. Makatuʻunga heʻene ʻofa he ongo faifekau, hangē naʻe fakamalanga ki ai, ʻo lava ke tō mo fakaili e ongoongolelei ʻi Tonga. Fakatauange ke tau manatua ʻa e fuofua ʻapiako ko ʻApi, mo e faiako lelei taha ko e tamai mo e faʻē. ʻA ia naʻa na tau fetongi ʻi hono tokangaekina e kali hahapo mo e kali loa. ʻA ia naʻe hoko ko e uho ke fakatafe mai ai ʻa e okooko mei ʻaneafi, ʻo lava ke utuutu ai ʻa e toʻutupu ʻo e ʻaho ni pea mo e ʻapongipongi. Naʻe ʻi Pangailifuka ha toko ua ʻo e kau faifekau ʻoku hā atu ʻi he maka ko eni. Ko ha ongo faifekau ko Elder Kinghorn mo Elder Hunter. ʻA ia ko ha ongo faifekau ena naʻe kamata ke keli ʻa e kiʻi vaitupu ʻi Hilatali. Pea naʻa na maʻu lotu ʻi he Siasi Uēsiliana ʻi Lifuka, Pangailifuka, ʻo tokangaekina kinaua ʻe he ongo fefine ʻi he ngaahi founga fakafaʻē. Pea naʻa na laukau ʻi he ʻulungaanga ʻo e ongo fefine ʻo e tauhi ʻofa naʻe fai kiate kinaua, ʻo na talanoa ai ʻi heʻena tohi tohinoa ʻo pehē, ko e Tonga moʻoni ʻa e ongo fefine. ʻE kāinga, ko e fōtunga tatau eni naʻe mātā mo māfana ai e fuʻu kakai ʻo Pākingihemi ʻi Pilitānia, ʻa ʻenau manumanumelieʻia he fōtunga fakaholomamata ʻa e laʻā kuo ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. He ʻoku kei talanoa Pilitānia mo māmani lahi talu mei he 1952 ʻa e fōtunga Tonga moʻoni ʻo e siueli ʻo e Pasifiki. Ne hā mei he laʻā kuo ungafonua. Naʻe tangane mo tongia totonu e fā he maʻimoa ʻa e Taʻahine Kuini, he naʻe ako tonu he kali hahapo mo e kali loa ʻa Iesieli Tongamohenoa mo Sela Kata, ʻa e ongo tautehina ne manatu melie ki ai ʻa e ongo papālangi ʻa Kinghorn mo Hunter ʻi he 1894. He ʻikai te u ofo, he ʻoku tonu, pea ʻoku tonu ke tau maʻalali, he ʻoku ʻi he ope ʻa Tukuʻaho, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, ʻo hangē ko e fakaʻanaua ʻa e laʻā kuo ungafonua, ke ʻi he taloni ʻa e huafa ʻo Tukuʻaho, ʻa e ongo makapuna ʻo Tupou Moheofo. ʻIo, ko e tonu ia e fuofua faiako, ʻa e ʻapiako, ʻa e kali hahapo mo e kali loa, mo e touʻanga faiako ʻiloa ʻoku Tonga ai ʻa e Tonga, ko e faʻē fita leveleva e malanga. Fakamālō atu. Ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama, mafu ki he Hau, ka maʻu kilikili. Fakamolemole pē muʻa, ka lolou muʻa e finangalo loto tatau, ka ke hāʻele mai muʻa ʻo tatala ange e pulonga ʻo e maka fakamanatu ʻo e senituli taʻu ʻo e Misiona Tonga ʻi ho fonua. Mālō. Mafi toutou ki he Hau, kau maʻu kilikili. ʻOku kei Tonga meʻa Tonga, ko ia ʻi hono tangata. ʻOku fiefia e kāingalotu ʻo e Siasi ke mau kau fakataha ai ʻi he fakafetaʻi atu ʻi hono hāʻele ʻa e Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, ʻa e kātoanga ni. Moʻoni e lea Tonga ʻoku taka: Kala e kala ē, ke ʻi ai hano pāpani. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi he fakakoloa ʻo e maka fakamanatu. Te tau hoko atu ki he polokalama. ʻE hivaʻi atu ʻe he kuaea fakatahataha ʻo e Senituli ʻa e Haleluia. Pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu ʻe ʻEletā ʻAisake Tukuafu ʻa hono lotu fakatapui ʻo e maka fakamanatu. Mālō. Ko ʻemau Tamai, ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani. Fonu ʻi he ʻaloʻofa. Kuo tutulu e ngaahi langi ʻi hoʻo pule māʻoniʻoni mai, ke fakamonūʻia ai homau fonua ko Tonga. ʻOku mau hūfanga atu ʻi he fakalelei nāunauʻia naʻe fakahoko ʻe ho ʻAlo tofu pē taha kuo ke fakatupu mai ʻi he māmani. Pea ne kātekina ʻa e kotoa ʻo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻi he taupotu taha, ʻi he ngoue ko Ketisemani, naʻe tafe ai e taʻataʻa ʻi he ava kotoa hono kili, pea hiki hake ai ia ki he kolosi, ʻo ne hoko ai ko homau Huhuʻi mo homau Fakalaloa ki he ʻAfiona. ʻOku mau haka kotoa pē ʻi he langi kuo tau, ʻi he hā e lea ʻe heʻena ʻAfifio ʻa e ouau ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau ʻofeina mo lotua maʻu ai pē ke monimoni, monitonu ʻa ʻena pule ki he fonua. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e houʻeiki ʻo e fonua mo e kau taki ʻo e puleʻanga kuo nau meʻa mai ke fakaʻilongaʻi ʻa e hisitōlia ko eni kuo mau mātā ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e lōnuku mai ʻa e kakai ʻo e fonua ke mau kaungā fakamoʻoni fakataha, ke fakahā ki he ʻAfiona ʻa ʻemau houngaʻia ʻi he tali lelei naʻe fai ʻe he Falelahi ki he ʻuluaki kau faifekau ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea hoko ia ʻi he feituʻu ni mo e ʻapi ni ko Hilatai. ʻI he mālohi mo e mafai ʻo e Lakanga Taulaʻeiki Māʻoniʻoni ʻo Melekiseteki ʻoku ʻiate au, ʻoku ou tāpuekina ai e maka ko eni kuo fatu mo ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata, ke hoko ʻa e feituʻu ni ko ha feituʻu toputapu kiate kinautolu ʻoku nau fekumi mo fakatotolo ki he ngaahi hisitōlia maʻongoʻonga ʻo e tukuʻau mai ʻa e Siasi ʻi he fonua ni. ʻOku mau tāpuakiʻi ʻi he loto fakatōkilalo moʻoni ʻa e maka ni, ke hoko ia ko ha feituʻu te ne liliu ha ngaahi loto, ke nau ako ke ʻilo lahi ange ki he moʻui līʻoa mo e tui faivelenga ki he ʻAfiona pea mo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻE tuʻu e maka ni ʻo lauitaʻu ki he kahaʻu, pea ʻe hoko e manatu fakaʻofoʻofa ʻe maʻu ʻe kinautolu te nau ako mo lau ai, ko ha tāpuaki fakafoʻituitui ia kiate kinautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻi he toenga ʻo e ngaahi fakaʻosinga ʻo e polokalama ni mo e feituʻu ni, ʻi he hokohoko atu ʻa ʻemau nofo mo ʻemau maʻu ʻa fonua melino, tuʻunga ʻi heʻemau tauhi ki he ʻAfiona mo hoʻo ngaahi fekau. ʻOku mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni, ʻo hangē ko ia kuo mau fai ʻi he momeniti ko eni, ʻi he huafa ho ʻAlo ʻofaʻanga, ko homau Huhuʻi ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.